Quand les vacances approchent, je pars en voiture avec ma fille rouler sur de longues routes vides, sans direction précise. L'asphalte et la lumière font alors comme une gomme grise tournoyant sur l'année écoulée. Mais cette fois-ci traîne dans mon esprit l'admonestation d'Elisabeth, mon attachée de presse. « Marc, n'oublie pas Alzheimer !» La route uniforme, le soleil, le bruit doux du moteur, la fillette qui chantonne à l'arrière, génère alors une méditation un peu inquiète. Alzheimer. Je me souviens d'un rêve où j'étais chien. Mon collier s'était rompu. Je courais affolé autour d'une place, en quête de mes maîtres, de mes souvenirs, de mon passé. Dans une indicible panique, encore si précise et poignante que ma gorge se serre. Touché par la maladie, ressent-on le même affolement? Le besoin éperdu de courir, le cœur battant, en quête d'un repère, d'un lieu familier, d'un sourire connu. Tous ces gens là-bas alors errants, et ma gorge soudain se serre. Revient cette admonestation comme un refrain. N'oublie pas Alzheimer. Marc Durin-Valois.